یان دوای یەک دەرچووە لەوە چێ بەڵێ. سڤیل kirine heta tu pêngaveke berbiçav kuna. 5000 însan ku bi şerê çekê kîmyawî. Şandî KNK Kongreyî Neteweyî Kurdistan seredanî Helebçeyê şehîd dike. Bêguman Helebçeyê şehîd ku bi hezaran şehîdên di ber doza Kurdistan de û her çendîn bi hezaran kesên koçber bûn, bi sedan kes hîn kesên ku nehatine diyarkirin şehîd gorî wan an şûnî wan ne diyar e. Helebçeyê şehîd bûye qurbaniya nakokiyên hêzên dagirker li vê herêmê. Xelkên sivîl bûn, xelkên medenî bûn. Di yek katê yek katijmêr de 5000 şehîd, 5000 gulên ku di dilê Kurdistanê de dijiyan jiyana xwe ji dest dan. Alozî ku nav dewletên herêmê de her û her kesên sivîl, kesên bêsûc, kesên ku tu gunehkariyek wan nibû dibin qurbaniya şerên berjewendiyên dagirkeriyê. Helebçeyê şehîd jî şareke bi vî rengî bû. Ev cenosaytek e. Cenosaytekî li beramberî xelkê Helebçe bû, li beramberî gelê Kurdistanê bû. Gelê Kurd ku her û her destê aştiyê dirêj kiriye, destê biratiyê dirêj kiriye, lê dijmin ew destê aştiyê, destê birana tim red kiriye, bersîveke bi wî rengî daye. Peyamî me, peyamî Kongreyê Neteweyî Kurdistan, peyamî gelê Kurdistan ji bo cîhanê, ji bo dewletên dagirker ew e, em gelê Kurd dixwazin di nava aştiyê de bijîn. Wekî ku her kes heq û mafê wî heye. Nakokiyên ku li herêmê îro xwe rû didin, metirsîdariya jenosayt û qetlîam yê wekî Helebçe şehîd her rojane li beramberî gelê Kurd e. Bêguman, bêguman gelê Kurd wê tu carî Helebça şehîd ji bîr neke. Ew wê di dilê gelê Kurd de be, wê di dîroka gelê Kurd de be ku erk û wezîfa saziyên neteweyî wek Kongreyê Kurdistan ku pêwîst e dijmin û qatilên Helebça şehîd li gel sûcên xwe derxîne beramberî dadgariyên navdewletî. Em ê hewl bidin ku Helebça şehîd di dîroka navneteweyî jî de weke jenosaytek, wek qetlîamek ku li beramberî gelê Kurd bikeve nava dîroka cîhanê gişî. Di katê yek katjimêr de 5000 însan ku bi şerê. Ew ê kêmasiyeke gelek mezin. Gewreyî xwe tane, spas tane. Bîr Helebçe.